Yiántu hoddin age onora deikkó, Mog bagir thumiya naiye de asé, Mongdor maze zaiyóre, Mongdo cóoror Rohingyar tariki ziyán Muncíre bor mosóit kó, yíanoré kúli dil. Mog bagi thumiya naiye de asé mosóit yíanoré kúli dil, yíanor maze cóor óite elakar zedún manúic asé, Rohingya ókkol, endilla kúci zahér goijjé de, zeno azadi lot faiyé fán, azadi faiyé fán endilla kúci zahér goijjé. Ere fúañti thumiya naiye uddúa, mosóitor de asé ekkán acámba goijjé de, ere fúañti tará uddúa milai. Hána faní háiyore de asé tará dhoóñr de asé endilla háfala goríyore, hé, hondilla kúci zahér goilló. Buzón niya? Ehón e Mog bagi híine thumiya naiye de asé ar dháwattu mosóit yíanor hálotor hondilla goijjé, e midiya, Mongdo Daily News ottu ki leikké soó. Ere beci lamba leikké, añí lamba no zair. Añí baiththá gorí zará Bami no buzó, añí onoráre buzái di, táki hálotor buzí fariban. Ar zará Bami fori zano, onora fori sailé, atte ese details buzí fariba. Nicottú lekédde Mongdo Daily News ottu tarík óilde Oktoboror 12 tarík, 2025. Arkanor Mongdo cóoror maze asé de Rohingyar ekkán tariki bor mosóit, ziyánore Muncíre bor mosóit kó, yíanor andare duanor ekkán. Duanor ekkán mani, duanor kamra, 44 gán kamrare Mog bagi ULA de, Mog bagi party e tenguri félaiye. Tenguri félaiye de yíanolla bóliyore decóitta ókkole, Rohingya ókkole beca beci dili duk faiyé, beca beci perecani zahér gorí bóliyore zana giyé en hoódde. Ehón yíanor hotá ar boro buzái di onoráre. Arkanor Mongdo cóoror maze asé de Rohingyar tariki mosóit. Yíanore Rohingya ókkole Muncíre bor mosóit kó de yíanore Mog bagi thumiya naiye kúli diyore baade duanor andare offát duan accíl de 44 gán kamrare Mog bagi ULA de e party ye senguri félaiye. Ek dháwattu mosóit kúli diye, ar dháwattu mosóitor andare zin duan ókkol accíl, offár duan, offár zobin, ínore Mog bagi ókkole senguri félaiye. Yíanolla bóli decóitta ókkole beca beci perecani zahér gorí bóli zana giyé en hoó. Te yar age añí onoráre zanai dilam de asé, mosóit yían de asé, Muncíye de asé, nizor zerfuare, zomin 198 ekor hoilé falla, ere abbaró leikké hín, nizor zerfuar andare dil, táki mosóittore de asé, salai fare fán, hédmot gorí fare fán, offá dil de zobin hínor maze dui tala, tin tala bilding bani hín kariya diyé diri. Te hín duan. Buzón niya? Tóile Mog bagiye ek dháwattu mosóit yían kúli diyé, thumiya naiye, ar dháwattu ín bekkún duan wagaira ín bekkún tenguri félaiye. Tenguri ore tiañ zin uçé bóle hín Mog bagire diya óibo. Hotá buijjó niya? Ar dháwattu zaiyóre mosóitor zin de asé komiti accíl, komiti agor gín nai. Mog bagir andare manúic aniyóre komiti banai diyé. Saiyó ya. Mog bagir andare manúic aniyóre komiti banai diyé. Bana sirif komiti no, mosóitor zennúa imam asé, íba uddúa bóle Mog bagir andare aní banai diyé de. Decóitta ókkolor morzi loiyóre imam uddúa rakí no fare. Cóoror maincé tarár morzi loiyóre imam uddúa rakí no fare. Hotá buijjó niya? Ei komiti yó Mog bagiye banai diyé. Toi duan din tin goijjé, inottú keraiya beraiya uçé de hín Mog bagire diya fore, mosóitor no, haiya. Yían nicottú lekédde Mog bagi e yadde ULA zin de asé komiti banai diyé mosóitor, ín manúic hoggúa nam diyé ere fúno. Ek nomboror maze Ukta Nur Ahmod, Cuiza hoódde, Cúzar Farat. Manúic ibá óiye de, Muye te wa Lomancing. Nicá biyar, nicá biyari de asé fektori ibá. Buijjó né? Ukta Nur Ahmod hoódde ibá, Cúzar Farar Muye te wa mani WYT tablet bese de hínor fektori ibá. Ar dháwattu Mog bagile beci hañsor manúic ibá. Ek nomborot, buijjó né? Dui nomboror maze lekédde Ukta Horimulla, zibáye Mog bagire de asé hóbora hóbori zana. Hotá buijjó né? Dui nomboror maze, ín Ukta ya, Ukta Horimulla, íba zibáye Mog bagire hóbora hóbori zana. Tin nomboror maze Atuyumu, sekretari, Ó Kiming hoódde híba, Mog bagir uggúa, yakkúar uggúa zimmadar. Hoó de mor báiye andare. Uggúa yokkuwar cóoror yokkuwar uggúa zimmadar íba yó. Sair nomboror maze vendor hoó de bajet, tiañr bajet asé de uwá. Tiañr zomadar eri, vendor buijjó né? Íba nam Cobbacú. Cobbacú íba. Íba óiye de agor furan bóle Mog bagir de asé Aucurimu. Ítara ei tin sair zon iínoré usong gorí banaiyóre, ítarar andare 15 zon manúic komiti banaiyóre, mosjidor komiti banai diye hone Mog bagi. Buijjó né? Mosjidor imam óite, bekkún ítara banai diye de. Mog bagi banai diye de. Take mosjidottu duandanottu tiañ foicá ziín uçé, iín de asé tará loi Mog bagire di fare fán. Ar ekká hottú zai. Mosjidor maze cukkubar de asé maikrofón diyóre abas dhoóñr gorí hótba hoói no faribá. Tai yá hondilla pabondi lagai diye. Cukkubare mosjidor maze dhoóñr gorí abas diyóre hótba hoói no faribá. Tar mani maikrofón lagai no faribá. Ar maikrofón maze azan di no faribá. Maikrofónor maze azan ó di no faribá. Pabondi lagai diye de, buijjó né? Tóile imam raikké de, imam ó Mog bagir andare, decitto ókkolor andare banai no fare. Te yiánor maze cóoror maincé beca beci perecani zahér gorér. Toi aró benisutto ere cóoror maincé aros gorér de hondilla. Mog bagi ókkole ziín de asé mosjidor andare komiti banai diye, ítarare hothai felaiyóre, hoó de agor komiti ziín accíl híinore de asé, banai dibolla, komiti banai dibolla mosjidore hoiyóre, decitto ókkole de asé, midiyare aros gorér de. Hotá buijjó né? Hé aros goillé ki? Toi yiánor moktosoror maze mani dur, ar zará Bamis fori zano, ere beci siyon siyon hotá ókkol aró asé. Onora de asé fori zaile buzi faribá.